Shalom bala menyadi dalam Kristus. Keterubah iya aku ka meri terima kasih ngagai komiti ti udah ngatur pengawa recording ke Hari Gawai ke taun 2021 tu lalu pia mega ke taun tu sekali agi kitai nya bedau ulih ngerami gawai baka ti udah ketegal SOP Covid 19 tu mega. Lalu tu meh chara kitai ke ngatur gawai ke taun tu ngena online. Lalu tema tauka batang kenang ti ka dikunsi aku enggau kitai semua gia ke sehari tu iya nya diambi ari bup Nabi Isaiah bab 40 ayat 31 ti disebut munyi tu. Tang orang ke ngarapka penyaup ari Tuhan deka dikeringka baru. Sida deka ngindang tinggi baka menawa. Sida deka belanda lalu enda nemu lelak. Sida deka bejalai lalu enda nemu lembut tulang. Lalu rambai jaku ti diambi kitai hari tu dikena kitai nyadi tema pengerami gawai kitai iya nya ngindang tinggi ngerenchah kudi ngembuan pengadang enggau nerima berekat ari ketau ti belipat. Ya. Lalu manah enda jaku Tuhan tu diingatka kitai mega mandingka pengidup kitai tu gaya menaul ti ngindang tinggi. Ya. Iya ukai muti mandangka kitai nya Allah Taala endang semampai nyaga, ngemataka kitai, tang iya mega nyaguka kitai. Lebuh kudi ti mangka dalam pengidup kitai, iya nyaguka kitai. Awakka kitai nya ulih ngindang tinggi taja ke taja pen maya kitai nya nengah penanggul tauka penusah dalam pengidup kitai, kitai nemu Allah Taala nya bisi nyaguka kitai. Laban ari jaku Tuhan, Allah Taala endang semampai nyebut Iya nya ka nyaga, ka ngemata kitai, Iya ka besemak enggau kitai. Allah Taala ngingat kitai ba bup Ulang Adat bab 4 ayat 7 enggau 8 ti munyi tu. Laban nadai bansa bukai bisi Petara ti diau semak sida ke tau dikangauka sida, baka Tuhan Allah Taala kitai. Lalu nadai bansa bukai bisi adat ti lurus baka adat ti diajar aku ngagai kita ke sehari tu. Ba nya kitai nemu Allah Taala Apai kitai di serega tu endang semampai ka nyemakka diri ngagai kitai. Lalu dulu kelia kitai nemu Iya semampai bejaku enggau bala nembiak Iya nengah bala nabi Iya. Nengah nabi Iya dulu kelia kitai ngingatka Nabi Ezekiel, kitai ngingatka Nabi Isaiah ti kena Allah Taala bejaku ngagai bala nembiak Iya dulu kelia. Lalu enggau tu mega kitai nya ka nemu nama kebuah Allah Taala tu bejaku enggau nembiak Iya dulu kelia. Lalu kesatu bala menyadi dalam Kristus iya nya awakka Iya ngiring pejalai pengidup bala nembiak Iya, bansa orang Israel. Nya kebuah Iya semampai bisi bejaku enggau bala nembiak Iya dulu kelia. Lalu kedua iya nya Iya meri pengadang, hope, gives hope, ngagai bala nembiak Iya lebuh sida tutung penusah, penanggul. Iya ngingatka sida nya agi Petara bisi nyaga agi ngemataka kita. Anang kita tusah ati. Lalu pia mega iya ngingatka iya endang bisi ngungkupka berekat ke tiap iku nembiak iya ti ngasi, ti nitihka peneka iya. Nya kebuah Allah Taala tu bejaku enggau bala nembiak iya, bansa orang Israel. Lalu tu meh manah enda diingatka kitai ari bup Nabi Isaiah tadi nya tema pengerami Hari Gawai kitai ke taun tu iya nya. Kitai nya ngarapka penyaup ari Tuhan ti deka ngeringka kitai, awakka kitai nya ngindang tinggi. Lalu banding ditu ditu iya dibandingka pengidup kitai nya lebuh dituntung penusah iya nya baka menaul, iya burung menaul. Lalu kitai meda burung menaul tu enda baka burung bukai. Lalu lebuh Burung menaul tu terebai tinggi ngindang tinggi maya hari ti kudi, hari jai kabut ti mangka. Kitai meda burung menaul tu enda tepau tepawir, iya enda tekebu laban pangka angin tadi. Nama kebuah bala menyadi dalam Kristus? Ya, kitai meda ti burung mit-mit, burung layang dipangka ke kudi, iya tau labuh tauka tepangka. Ba utai ti ditempuh iya. Lalu pemanah ba burung menaul tu iya nya lebuh iya ti terebai, iya nemu ngadapka sayap iya. Awakka lebuh angin ti balat mangka, kabut ti balat mangka ke iya, nya ukai ngasuh iya tepawir iya tang iya nya nyagu ke iya ke atas ke. Nya meh utai ti dipadahka Nabi Isaiah ditu, pemanah Allah Taala ti nyaga ngemata kitai, nyaguka kitai lebuh kitai dituntung penusah. Lalu ba sentang tu kitai ngingatka Kuasa ti diberi ngagai kitai iya nya kuasa Roh Kudus mega. Kitai enda nemu penatai iya gia kabut ti mangka agi angin ti bepuput kitai enda nemu ni penatai iya. Tang iya datai lalu nyaguka kitai meri kitai pengering lebuh kitai lemi dipangka ke kudi dalam pengidup kitai. Lalu kitai bisi meda mega ba bup ditulis Nabi Habakuk, Nabi Habakuk ya. Lalu ti ngenang pasal Allah Taala mega ti senang semampai ngintu kitai, semampai nyaga, semampai ngemataka kitai. Iya nyemaka pengidup kitai gaya rusa ti bejalai ba tebiang, ya, ba tebiang ba tisi bukit. Ya. Kitai macha iya ba Habakuk bab tiga ayat 19. Tuhan Pemadu Tinggi meri aku pengering. Iya ngasuh aku laju laju baka rusa, lalu ngasuh aku diau likun ba sebelah bukit. Lalu kitai meda enti rusa tu bejalai ba tebiang, kati rusa tu enda tau tegelinchir, enda tau labuh. Kitai meda pengerenjan tisi bukit ti endur iya nya. Tang iya enda labuh. Lalu baka nya meh Allah Taala ti nyaga ngemata kitai meda singkang setiap singkang kitai. Awakka kitai nya lebuh kitai ti nengah tebiang, lebuh kitai ti nengah penusah, kitai enda jampat tekelinchir. Kitai enda jampat labuh tepejuh bala menyadi dalam Kristus. Nya meh chara Allah Taala ti ngingatka bala nembiak Iya dulu kelia mega. Lalu ditu kitai mega. Diingatka Tuhan Allah Taala disebut iya mega ba bup iya ba Nabi Isaiah mega ti ngingatka kitai pasal penyayau pengerindu iya ngagai kitai ba Isaiah bagi 49 ayat 14 enggau 15. Leban suah iya kitai ngingatka Allah Taala tu enda ingat tauka enda nyaut kangau sampi kitai. Ya. Tang iya ngingatka orang bansa Israel ditu ba bup Isaiah tu tadi. Ya. Tang ke orang ba Jerusalem jaku, Tuhan dah ninggalka kitai. Iya enda agi ingatka kitai. Nya alai Tuhan nyaut, Kati indu enda ingatka anak diri lalu enda rinduka anak ke diadaka iya empu? Enti sema indai enda diingatka anak diri, Aku deka seruran ingatka kita. Allah Taala tetap enda lupa ke kitai, tang kitai suah deka lupa ke Iya. Ba tu bala menyadi, kitai meda penyayau pengasih Allah Taala ngagai kitai. Nama-nama ti dituntung, ti ti nuntung kitai, ti ditengah kitai, pengerindu penyayau Allah Taala ke kitai nya baka pengerindu penyayau indai ke anak iya. Iya deka ngerendut anak iya nya. Iya ka megai anak iya nya awakka nadai penusah nuntung nyadi ba anak iya nya. Nya meh jaku Tuhan ke kitai ditu mega. Lalu. Kebuah bukai Allah Taala bejaku enggau kitai, enggau nembiak Iya. Iya Iya ke mega ka ngingatka kitai pasal berekat Iya ke semua kitai, ya, to remind us of His blessing for us. Kitai meda tu ba Isaiah bab 58 ayat 11, ya. Ti munyi tu, Lalu Tuhan deka seruran ngiring kita lalu ngemuas kita enggau utai ti manah, lalu ngasuh kita kering, lalu kita deka nyadi baka kebun ti selalu dipanjah enggau ai, baka mata ai ti nadai nemu langkang. Nya meh pemanah Allah Taala. Ya, enti kitai nya nyau ngasaika kitai tu lemi, kitai tu layu, ya. Nya meh jaku Tuhan tu. Berekat Tuhan tu nurun ba kitai gaya ai ti nurun ti dipanjahka ba kebun awakka uhh sayur utai ti tumbuh nya idup enggau segar. Mansang besai enggau segar. Ya. Lalu tu meh pemanah jaku Tuhan ditu. Lalu iya mega ngingatka kitai sekali agi ba Isaiah bab 55 pasal jaku iya, berekat iya ti diungkupka kitai. Lalu leka jaku aku baka salju enggau ujan ti labuh ari langit, lalu meri ai ngagai dunya. Sida ngasuh utai ti ditanam tumbuh lalu mansutka benih ngambika bisi ditanam, enggau pemakai ngambika bisi dempa. Baka nya meh jaku ti pansut ari mulut aku. Iya tetap deka mujur ngereja utai ti udah diperambuka aku. Iya deka ngereja utai ti dasuh aku kereja iya. Isaiah 45 ayat 10 ngagai 11. Lalu kitai nemu ari jaku Nabi Isaiah tu, berekat Allah Taala nya baka ai ujan ti nurun ari langit, ngemasahka tanah, ngemasahka rumput, ngasuh tai tumbuh bebuah, ngasuh tai betumbuh bebungai. Nya meh pemanah berekat Allah Taala ke kitai. Lalu besentang tu kitai nemu ari ni puncha berekat ti diterima kitai mensia. Ari ni penatai berekat nya. Ya. Lalu kitai nya nemu sapa Petara ti endang ka nyaga ngemata kitai ngasuh pengidup kitai likun ti endang ka begulai sejalai enggau kitai. Kitai nemu sapa Petara ti ngembuan pemanah iya ti semampai ngangau nesau kitai, nyidi ngambi kitai, nyaga kitai lalu nguta kitai, ngiring ngembing kitai. Iya nya meh Petara ti disebut tauka dibandingka enggau penjaga bedus ti manah, ti semampai ngembuan pengasih pengerindu, ti sanggup meri Anak Tunggal Iya Jesus Kristus mati ba kayu regang awakka kitai mensia ulih besemak begulai sejalai enggau Iya mega. Lalu menyadi dalam Jesus Kristus nyerumba Hari Gawai ke 2021 tu aku mai kitai nya ngingatka tiga bengkah pekara dalam pengidup kitai pasal sapa Allah Taala ba kitai. Lalu keterubah iya nya kitai ngingatka sapa Petara ti bendar. Iya ti patut disembah kitai dalam pengidup kitai ti udah ngayan, udah nyengendaka kuasa Iya dalam pengidup kitai mega. Lalu kitai meda ari jaku Tuhan ari Hebrew bab satu ayat satu tadi ngagai dua madahka Allah Taala tu endang semampai ngayanka diri, nyengendaka diri, mandangka diri. Lalu ba hari ke penudi iya, Iya nya, Iya ngayanka diri nengah Anak Tunggal Iya Jesus Kristus, Tuhan enggau Juruselamat kitai. Dalam Tuhan Jesus, kitai nyentuk enda penemu pasal sapa Petara ti bendar, sapa Petara ti patut disembah kitai. Lalu Iya meh, tu meh siti berita manah mega ngagai kitai. Laban lebuh kitai tu nyadi mensia ti bedosa, ti bekejang, ti limpang ari jalai ti kedeka Iya, Iya bisi nganjung Anak Tunggal Iya, Jesus Kristus, mati ba kayu regang, nyadika genselan ke kitai mensia, awakka kitai sekali agi ulih begulai sejalai enggau Allah Taala Apai kitai di serega, ari genselan Tuhan Jesus ti mati ba kayu regang tu. Lalu enggau tu, bala menyadi awakka kitai tu enda saru, awak kitai enda tak sangkai datai ba penemu kitai sapa Petara ti patut disembah kitai, kelebih agi nyerumba ari gawai ke taun tu. Lalu pekara ti kedua ti dingat kitai iya nya Kitai nemu sapa Petara ti penuh enggau pengasih lalu puncha penatai berekat semua kitai. Sapa Petara ti nurunka berekat nya ba kitai. Lalu kitai nemu mega ari jaku Tuhan, Allah Taala tu meh Petara ti endang semampai nyaga, semampai nguta kitai. Ari utai ti tau ngeruga tubuh enggau semengat kitai mega. Lalu kitai nemu Iya bempu semua utai. Lalu enti Allah Taala ti bempu semua utai, kitai mega nemu nama ti dipinta kitai ti besenutuk enggau peneka Iya deka diberi Iya ngagai kitai mega. Laban Iya bempu semua utai. Lalu kitai nemu mega Allah Taala tu Petara ti penuh enggau pengasih ngagai ngagai kitai. Iya ka ke pengidup kitai tu likun, iya ka ke meda pengidup kitai tu meruan dalam semua utai ti dikereja kitai. Iya Allah Taala ti ngangau, ti nesau kitai, Iya Allah Taala ti ndai ngiring ngembing kitai dalam semua pengawa, Iya nyaga, Iya nguta kitai mega. Lalu uhh jaku uhh titah ti dikena uhh Tuhan Jesus mandangka tu iya nya uhh penjaga bedus uhh ti manah, the good shepherd. Pasal pengasih, pengingin Allah Taala ti ka nyaga, ka ngiring kitai dalam pengidup kitai. Nya meh pemanah Allah Taala Apai kitai ti di serega tu. Lalu iya mega ngingat kitai ba John bagi tiga ayat 16, ari pengasih iya. Iya sanggup nganjung Anak Tunggal iya Jesus Kristus mati ba kayu regang. Awakka nebus dosa kitai mensia. Awak kitai bulih pengidup meruan ti belama iya. Nya meh puncha penatai berekat kitai. Lalu ngagai Allah Taala siku aja kitai meri puji terima kasih ke semua berekat iya kelebih agi ba maya hari gawai tu. Baik ke kitai nya orang bumai bekebun tauka kereja ba nengeri. Kitai meri terima kasih ke semua berekat, semua utai ti udah diberi ngagai kitai baik ke utai ti ulih kitai bumai, utai ti ulih kitai bekebun tauka pengerai ti bisi dasai kitai, pengidup ti meruan, ruang bilik ti meruan. Nya semua datai ari Allah Taala Apai kitai di serega din. Lalu ba pekara ti penudi iya bala menyadi dalam Kristus iya nya kitai nemu Allah Taala tu endang Petara ti pemadu bekuasa ba dunya enggau ba serega. Ya, nadai petara bukai ti patut disembah laban Iya ti pemadu bekuasa, Iya ulih meri kitai semua utai ti diguna kitai nitihka pengasih enggau peneka Iya ari menua serega. Lalu kitai diingatka Iya tu, Tuhan Jesus mega ti bisi kuasa ngempung semua utai. Iya mega dipadahka ba atas semua melikat. Lalu iya niki ke serega duduk ke mua ke kanan Allah Taala, awakka lebuh kitai ti nyampi, lebuh kitai ti minta dalam pengarap, Iya ninga sampi kitai, Iya ka nelai ngagai Allah Taala ba menua serega, awakka peminta kitai nya diterima kitai. Lalu ke pengujung iya, bala menyadi dalam Kristus, kitai ngingatka jaku Saint Paul ngagai orang ba menua Philipian bagi dua ayat 10 ngagai 11 mega ti ngingat kitai. Ya, jaku iya munyi tu ya. Allah Taala udah ngangkatka Tuhan Jesus tinggi lalu meri iya nama ti ari atas semua nama, ngambika semua utai di serega, di dunya enggau di di dunya ti di baruh besugang magang, lalu semua dilah deka ngaku Jesus nya Tuhan, ke mulia Allah Taala ti Apai. Semua ka besugang, semua mulut ka muji Allah Taala ti Madu Kuasa ba hari ti penudi ila. Lalu baka nya mega bala menyadi dalam Kristus, kitai ngingatka nadai petara bukai ti patut disembah kitai, lalu kitai nya enda patut saru sapa endur kitai nya ngenjukka piring puji terima kasih kitai ke taun tu, iya nya ngagai Allah Taala Apai kitai ti bemenua serega din. Lalu aram meh kitai sama-sama nyerahka pengidup kitai nyadi piring ti bebau rengut. Piring ti kudus ngagai Allah Taala Apai kitai di menua serega. Lalu kena aku ngujungka jaku kunsi aku ke sehari tu, aku ngulu kitai dalam sampi kena kitai ngintu Hari Gawai. Allah Taala ti meri bekuasa, Apai kami ti di serega, ti udah ngaga, ti udah nempa anak mensia, anak uda. Kami mesaika nama Tuhan Jesus Kristus ti Penebus kami. Kami ngangau, kami nesau Allah Roh Kudus ti ngiring kami diau lurus. Nya alai ke sehari tu kami nyapa, kami nyada ngagai Allah Taala. Awak kitai gerai nyamai nguan menua. Awakka kitai chelap lindap, nadai apa, nadai nama. Awakka berekat Allah Taala turun belipat-lipat. Awak kitai bulih pengelantang, bulih penyenang. lalu nguan pesaka pengidup ti meruan belama iya. Nyampi awak kami gayu geru gerai nyamai lantang senang nguan menua. Awak kami bekebung baka langit, betuchung baka bukit, lerinang baka danau, tampak baka pulau. Kami nyampi semua tu dalam nama Jesus Kristus ti Tuhan enggau Raja kami. Lalu enggau tu aku ari kami sebilik mega meri selamat Hari Gawai ngagai semua bala kitai awakka kitai diberekat ke Allah Taala nitihka pengeraja Iya ba menua serega din. Shalom enggau selamat Hari Gawai.